Nine, eight, seven. Hey guys, jotono lamsogo tini haini hai vlog kwtal hai khe norok tini ni thumbnail title nugwi ni saimankha tini hinkhe tamoni vlog, saboni vlog. Khe guys, tini hinkhe ani ma bwsani vlog, tamoni hinkhe tini ani bai ni bwsajwkni birthday ni vlog hinkhe tini ni video no norok joto paithak joto naitongdi. Khe video bo khlaijak aswk khe balok kha hinkhe tini ni ang video khlai vlog hinkhe norokno phunuknai to naitongdi norok oro ang thangwi bahai khe video rok khaimani jotono puila simi paithak joto naitongdi. Tasing puila simi hinkhe borok hana aswk khe call khaimani, aswk khe call khaimani tamoni hinkhe balloon sumnai kebo kwrwi pho hinkhe ang tao finally hainaimani hinkhe balloon rok se supai paijak borok, supai paisi borok. Yang rigi o hinkhe labukjak nugwi mankha na aswk khe balloon naithokma khe hinkhe tini orono tini birthday khainai irono mane ani bai ni bwsajwkni birthday palon khainai khe wngkha naidi boni birthday ta tini hinkhe guys ang tamo sanai khe boni YouTube channel bo tongo hinkhe ang tini description o link ri rwna norok boni channel no bo subscribe khai ridi khe bo nukha hai rok hinkhe tamoni hinkhe voice khai ma rwkha guys, ayang music lagoi tongo hinkhe bo ya voice khai ma rwkha tha guys. Hinkhe tini ni video no ang norokno phunukwi tongnai tamoni hinkhe video rok aswk khe vlog rok khaijak hinwi kisa ang lachio lachio hinkhe ba naidi bo bahai khe mwsa hinkhe guys to bo naidi hinkhe norokni boni channel no subscribe khai ridi ang tola o link ri rwgo. 1 hour later. Hello guys. Boni bo hinkhe kosom khe, emne hinkhe naithok khe. गजब बेइज्जती है। Tamo nini bung tamo? Khiti bra. शाबाश बेटा। Guys, norok nugwi mankha no tabuk hinkhe chwng finally cake rana nai tongo. Hinkhe norok tini ni video no, tini ni vlog no puila simi paithak jora twi nai tongdi chwng hinkhe tabuk cake rok ranai. Hinkhe naidi cake rok nai, ramani rok naidi ta. Hinkhe tamoni hinkhe voice khai ma rwkha hinkhe borok happy birthday ni gan lagoi rwkha do. Hinkhe gan to copyright kanani, copyright kakhe to video ma tannai. Hinkhe ba omoni bagwi voice khai ma rwkha ta. Hinkhe naidi tabuk hinkhe cake rok chai tongo, borokno cake rok tubui rok khama rok phunai tongo ta. Hinkhe tabuk hinkhe naidi borok cake chabai bai khe chwng cha rwnai ta. The next day. Tabuk cake charwi tongo hinkhe norok nugwi mankha na yang hinkhe cake chanani bai aswk khe borok kwbangma happy paijak hinkhe naidi yang bo borok video khai laiya hinkhe borok hinkhe cake rok bai khanga rogo phanai rio hinkhe yang bo naidi. Naidi yang hinkhe mombati rok bo. Naidi aswk khe cake gari go se guys do, e gari go se hinkhe hopper se khachijak tai speaker hinkhe norok nugwi mankha na. Khe o speaker bai no khe yang bo naidi borok aswk khe cake rok ni chalai laio yang teibo hinkhe bono phanang twi rw mani mwkhang o khango ta. Khe tini ni vlog aswk jora tini tongnai guys, hinkhe chwng nono aro kisa phunuknai.